Байгша ондо Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ой тэмдэглэхэнь. Энэ һайндэртэ бэлэдхэлэй ажал эршэдэнхэй, багахан саг үлэбэ гээшэ. Ойн баяр 7-дохи һарын 24, 25-най үдэрнүүдтэ үнгэрхэ. Хоёр үдэрэй туршада элдэб хэмжээ ябуулганууд түсэблэгдэнхэй. Һайндэртэ хаа хаанаһаа айлшад олоор ерэхээр хүлеэгдэнэ. Түрүүшын үдэр, 24-эндэ июлиин, ехэ энэ акци болохо, акци гэжэ нэрлэнэбди, «Нэрэнүүдые бусаалга» гэжэ. Энэ акци соо энэ Эгэтын дасанаймнай хубарагууд ябаһан ламанар энэ олон жэлнүүд соо элдэбын сагууд болоо гүб даа. Тиигээд энэ нэрэнүүдынь бусаалжа, энэ ехэ юрөөл уншалга болохо. Тиигээд хоёр үдэр соо энэ учёнууд ерэжэ, ехэ конференци үнгэргэгдэхэ Эгэтын Тэрээнһээ гадна шүлэглэмэл болон дуунай түхэлтэй магтаалнуудай мүрысөөнүүд, «Эгэтын дасанай уран бэлиг» гэһэн үзэсхэлэн эмхидхэгдэхэ. Дасанай заншалта ёһоор ехэ хурал хурагдажа, тэрэнэй удаа «Цам» гэһэн хатар олондо дурадхагдаха. Эрын гурбан наадан, мүн тиихэдэ һээр шаалган болон шагай наадаар тамиршад хаба шадалаа туршаха. Элдэб талмайнууд ажалаа ябуулха. Ерэһэн айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд болон уласай мэдээжэ дуушад тоглолто табиха юм. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.